Servisio Meteorológiko Kòrsou ta responsabel pa un área di 330 mil kilometer kuadrá. Dus ta 75 bia mas o ménos e isla aki. Dus nos meteorólogonan no ta solamente responsabel pa e isla di Kòrsou pa emití alerta òf pa traha un pronóstiko di levemente parsialmente nubá, pero pa reglanan internashonal Servisio Meteorológiko ta e instituto òf e outoridat responsabel pa emití alertanan i atvertensianan pa wernan signifikante ku ta krusa den e espasio aéreo di Kòrsou. E espasio aéreo di Kòrsou ta 330 mil kilometer kuadrá, dus avionnan ku no ta ba na airport pero nan ta krusa den nos espasio aéreo. Claro. Meteo Kòrsou ta responsabel pa atvertí nan na momento ku tin mal tempu, áreanan di turbulensia, dado kaso ku tin aktividatnan di bolkan tambe, dus si nos tin bolkan den nos espasio aéreo, siklonnan tropikal ku ta krusa den e área aki di espasio aéreo, por ehèmpel Isaac.